Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua, ku Gabriel Romy deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita dipun ke enggau lebih 1000 iku nyengkaum temuai ari Sabah enggau Brunei datai ngerichah pengerami Makai Rian 2024 Pelilih Lawas. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, pengerami nya bela diatur ketegal tuju deka nyungkak industri agrodagang temuai pelilih nya. Ari nya ku iya, rakyat dia patut ngembuan penemu deka nanam macha bansa paung rian nangkan tu ila. Ada sebuah syarikat yang berminat untuk membuka ladang durian di Lawas. Tapi saya belum tahu bagaimana perkembangannya. Kalau ini berlaku, ianya akan dapat membantu kita di kampung-kampung. Asalkan kita dapat mempertahankan kualiti hasil durian kita. Dan dalam masa yang sama, kita dapat terlibat dalam bidang untuk meningkatkan nilai tambah. Aiskrim durian banyak permintaan. Iya ke mega Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Pemeranak Puku Bejaku Minyak maya bejadi ke pengerami nya di Lawas hari 6 tu tadi. Pengerami maya nya bela digulu Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong enggau Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Danau Datuk Paulus Palu Gumbang. Berita nangka nya, orang betandang betupi ditangkan bambi ulih ari pemansang teknologi maya hari tu dikena nambahka asil tanam sida sereta nentuka negeri tu hendak suntuk pemakai. Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, sida enda ulih bepanggai ba sebansa utai tanam aja bakal ngereja kelapa sawit. Sida dah try koko, dah try lada, dah try macam-macam. Aku pikir bisi menua sesuai utai ke disebut meh tadi. Baka di Serikai di kawasan Central Region, lada. Baka di Song, Belah Kapit, dabai. Nyadi sida dulu bingung nupi tapak. Sida ketibat burau. Nya alai. Ia berjaku minyak maya pengerami nutup program Agricop 2024 di rumah Melki Ding, Sungai Sekutan di Sebawah hari 6 tu tadi. Ia kemega Adun Kemena madah mensia mayuh dia tu patut ngubah cara sida berunding lalu belabuh berkena ke perengka teknologi ke baru. Eka ngena IoT ngena smart farming. Nama kebuah perintah bendar nya madah ku tu laban satu petani kitai orang ke betanam betupi diatu majak tuai. Jadi nembiak enggai panas, nembiak enggai agi nanam padi. Ukai enggai sigi enda ulih tudah laban ukai sigi enggau training ke nanam padi. So bekeni ku kitai ngemai diatu ngambi ke tu agi nguna untak sida iya ngatur ngasuh ngereja ngambi ke ulih enggau kitai ngemaju ke pengawa pemansang ke tanam betupi. Nya kitai ngaga modern farming kumbai orang green houses kitai ngaga ke dalam kibung nya kitai ulih ngaga ke ngena internet ngena smart farming. Dirempangi udah ngaga iya diatu kitai ngaga di Sibiu. Program Agricop maya nya diatur ba pengelama 2 hari berengkah 19 ngagai 20 Januari tu tadi digulu 100 iku penyerta. Kelimpah hari nya, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi mega madahka Bintulu Rural Development Committee udah ditumbuh ti ngemeratka pemansang menua pesisir lebih agi pemansang infrastruktur nyengkaum jalai alun. Ba berita bukai, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi ngelalau sida ke nerima geran projek mit menua pesisir MRP ngena pemberinya enggau manah sereta datai ba tuju. Ko ia pemberinya patut pulai ke penguntung ngagai rakyat mayuh alai ripot mega deka dianjung ngagai Upis Menteri ia sebedau dikenatai ngagai unit matau pengatur pengawa Sarawak Simu. Iya madah munyi nya maya pengerami nyuaka geran MRP renggat 4 bagi sitak Dun Kemena di Bintulu Hari Enam empai lama. Adun Kemena nya mega madahka Opis Betanam Betupi Sarawak bisi langgur deka ngaga agropark lebih 1000 hektar pemesai di Sebauh ti nguna chara betanam betupi baru. Ba pengerami nya, iya nyuaka chek MRP enggau semua penyampau RM476,000 ngagai 29 penerima ari Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Gerumpung Ukai Dikuasa Perintah NGO enggau Biro Raban Indu sereta penerima ke bukai. Berita udah tu di Limbang. Jalai semak enggau Padang Bilun Limbang ngelawa Teluk Brunei tau bendar digagaka nyadi palan ditapat temuai ke manah di utara Sarawak. Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah madah, jalai 3 kilometer nya tau nyadi siti agi palan ke manah alai nemuai menua Limbang dudi hari ila. Berharaplah kita mohon pada kerajaan, kerajaan negeri, di bawah NERDA, Recoda lah ya, supaya ianya dapat disambung, dan supaya jalan ini mencapai fungsinya lah, iaitu untuk sebagai jalan pelancongan. InsyaAllah, dan kita sepatutnya bila sampai ke hujung sini, jalan ni akan dilencongkan ke kanan sedikit, ada sepanjang coastline tu lah ya. Itulah asal rancangan kita. Jadi ini akan menjadi kawasan pelancongan. Kita dapat Teluk Brunei dan insya-Allah masa depan kalau ada pemaju-pemaju nak buat chalet ke dan sebagainya ataupun pemandangan. Sebab kita tahu Limbang ni landlocked, tak ada laut, dan inilah satu-satunya jalan yang akan membuka Limbang mempunyai menuju ke laut. Ya. Ia berjaku minyak maya dirandau media udah ke ngabas taba projek jalan NRDA empai lama tu tadi. Kabar Parlimen Limbang yang megak madah, endurnya belak dilanggur digagak ke kedai, endur berjual serta program homestay. Nakak ke dia tu, ko ia, NRDA udah nganjung pelin ngagai perintah bak pengawak berkawal nyambung jalan 600 meter pemanjai enggau ungkus lebih 10 juta ringgit. Berita diterus ke gau program Jakman Kena atau ke program Aram Makarian menua udah diatur di Kampung Anah Sadir, Tunggak Padawan di Pedak Engkeman digagak kenya di program Dagang Temuai. Sapiet Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Dr. Jerip Susil madah pengerami bakanya tok benar mata penatai temuai ngagai menuanya ti terbilang enggau macam bangsa buah. Berjaku maya berjadi ke programnya kena hari 6 tu tadi. Ko ia Padawan mega udah terbilang nama bisi buah rian ke cukup nyamai ti ulih ngangkat ke nama programnya tau ke nyadi kalender dagang temuai ninting tahun. Ba programinya Adun Mambongnya mega ngemendar ke agih belanja Projek Transformation Menua Pesisir RTP 2024 enggau penyampau RM200,000 dikena ngadu ke Dewan Serbaguna Kampung Anas Sadir lalu RM100,000 lagi dikena ngadu ke jalai bak menuanya. Kelimpah harinya, ia mega bisi ngungkup ke pemberi projek miat pesisir MRP RM25,000 ngagai JKK Kampung Anas Sadir enggau RM15,000 ngagai Kelab Raban Nembiak Kampung Anas Sadir. Kita ngagai berita kepenudi ngalih hari tu. Karnival Lumba Enggau Main Kediato Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Pampang Pantai Damai ke digulu urung 70 ikut bala raban partinya udah diatur enggau rami. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah, karnivalnya nyadi ke pelasar negap ke kawal enggau pangan diri, kelimpah nerenak ulah ngemeran ke pengeras enggau pengerai tubuh. Berjakuk maya berjadi ke karnivalnya hari 6 tu tadi, ia megak madah ke program bakanya belak dekat pulai ke pemanah ngagai pengerai runding seraya nempa penegap ulih bekerjasama bak bala raban. Beberapa bengkah main bisi diatur dikena ngericah pengerami mayanya ti diatur di Tanduk Baru kena ke 28 Januari tu ila. Lakat tu dulu beri tenukas iban ngalih hari tu bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke siliak gi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kawam berportal ukas.sarawak.gov.my engkau UKAS channel di YouTube. Ke pengujung buletin ngalih hari tu kitai meda Visi Premier Sarawak 2030 Revenue Reengineering DBOS and Development Funding. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Revenue Reengineering DBOS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah 9.47 bilion ringgit dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan model berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.